Riigikogu aseesimees, Hiina sõprusrühma esimees Toomas Kivimägi, Reformierakond, võttis Riigikogu liikmete tööreisile Hiina kaasa ka oma abikaasa. Riigikogu liikmete ja Kivimäe abikaasa kohapealsed kulud tasus Hiina Rahvavabariik. Asjaolu, et Eesti Vabariigi parlamendist tuleb kellelegi pähe luua Hiina sõprusrühm, on mõistusevastane, moraali ja põhimõttelage avantüür. Igaühele on selge, et loodi see grupeering parlamentaarse turismi edendamise eesmärgil ja unustati sellega seoses kõik ohuhinnangud ja viimasedki väärtuste riismed, kui neid seltsimeestel üldse oli. Ootamatul kombel tekkis reisiselidele avalik tähelepanu ning vajadus oma luksuslikku turismireisi põhjendada. Küll esindati maailmarahu, Eesti huve, selgitati meie seisukohti, õigustusi tuli nagu külluse sarvest, tõsi, kõik kulunud klišeed ja infantiilselt primitiivsed. Mis edasi? Riigikogu maine huvides oleks arukas Puna-Hiina luulerakuke parlamendis laiali saata. Vastasel juhul ei imesta keegi, kui mõni kunagi komparteisse kuulunud või ka mitte kuulunud tuhnus teatab Vene sõprusrühma loomisest, sest Venemaast ei saa me naabritena üle ega ümber, rääkimine on parem vaikimisest ja sõda Ukraina vastu tuleb lõpetada.